Si janggual marturi-turian, sadasarito na jepek na marjudul, nung nga marujung inong mi boruku. Akabubak tarotok ni sangapan, holaro talipon sian inatana si tiardo, madok mamiu di hilala siubionna. Humalapo ibana permisi siak kapala katorna. Diatu sibana nalahui pas maharoa persenduk bulon nai. Sorangan buha baju pangguaran nasida. Alana molo paratongan nitiki nungai kos saminggu nasal puhia si tiardo hipas. Poslorhan si sangapan dangadong biar. Ai dokter Renat tanai jala kare di rumah sakit dohuhut. Jala nuaing nungga di rumah sakit inat tanai sian nasugot dung mamiui di hilala siubionna. Nunga 2 minggu nok cuti si tiardo manomonomu marharwa bulon ibana. Suli narikot manomu buha baju pangguaran nai nunga sikop di paradi nasida tu si. Dak pola di holso si sangapat taringot nasayulo nakok ten sini natana napat pudion. Alana sali seminggu di buah si sangapat do si tiardo tu sada profesor doktor dong asa karejoni inatana di rumah sakit mama reso hai pason ni inatana. Tidak terlalu masalah. Yang penting ibu dokter harus tetap melakukan gerakan yang gerakan senam menanti kelahiran anak. Mohon dikurangi asupan makanan yang berpotensi menaikkan tensi. Ibu paham itu kok. Jadi nggak perlu harus khawatir. Nina profesori papos rohani si sangapan do inat tale. Di sangapan do be martelipot tununga do si matuana di Medan. Ala di Medan dututu tadi nator sini nasi da duaca. Di babua na lahui pasna masih tiardo. Idok si matuanai mangalusi. Nung anak kering ninahamu martelepo si tiardo jala posdo rohana. Hubegi pesian hatana dangadong lomosna. Jadi unak pala ganggur hamuna ninda si matuanai. Diulakon si sangapan martelepo musetinong na. Hihi. Hodo tahe amang semang orayau rotu Jakarta. Hape nung ngahudok asaroa umat dongan di parumaiki. Alai padokmu tak pala. Apalagi pe si tiardo martalipon. Denggado nina sudi hasatan na. Jala tensina ipe normal do. Jadi papos maroham. Unang loras-loraps. Bay mobil milau mardalat rumah sakit. Nina inongai labok pasimoton. Ayalani masa kopi todo inong asa huabati roham rotu Jakarta on. Goda ngaturasi hutonomu. Iko PCR. Manak swab. Di bandara hepot tiam mahwala nih. Nusia disodoi botakku si Betty. Ima dong aku mengurus para maemi. Nunga dong dapat nami baby sister. Madongani para maemu mengurus pahupumi haduan. Nina si sangapan mangalusi nungai siat talipon. Daksa dalilin mungades si sangapan di rumah sakit. Pitor didapat teribana. Si tiardo turanga bersalin. Ala nunga disi di papeak. Paima para sorang ni buha baju nai. Labok di haul si sangapan. Uhud di umma pardepahan ni ripenai. Pos roham unang ganggu rohamda. Nina si sangapan. Papos rohani natanai. Ay pos lorakku Teng si kiper normal don wain. Jak jantung pe bagak do. Songoni pangotak nila naing sorangon. Jama mani, nunga saya manujangi hira na mangutori. Hira susabar behuroha ibana lama mereng bohim. Nina si tiardo hut mga pehotangannya matanay di atas ni siubionna. Ro perawat turuangani. Itu gunanget si tiarma. Huhut di papeak di polumani. Di taik nasida gorden ni inganani ainek parasona si tiardo. Dungi disitak perawati nanget abi ni dokter Tiardo. Di pareso perawati satokin ni abitan ni si Tiardo. Sudah buka 3 dokter. Apalagi pe
Profesor Malal Muse Rona mas tokinay di pangido asa tatengsi muse taulako kamu ninna parawati marhata batak ala boru batak go tutu perawati disurlukon dokter Tiardo tangan na persiamon marhusade muse ibana tu si sangapan na jongjong di labung nei nunga taba las rohani si Tiardo dohot pos rohana alas tokinay sahat nama profesor nama niop ibana sian mamuhai mar denggap pamatang jala profesor imuse ido na naing maniop nalau soranganon urangan ni mana na perjoloi agak naik lo tensi bu dokter aunang kami mabirhamu aidak pola dia i songon ido molo parang sada jadi unak pala mabirhamu unang magodak ko pikir hamu songon au tu nama saya tiki par sorang ni susok namion ay mua biarku hape sama gua ninna parawati labok papos rohani dokter Tiardo buhama masih taruh mahita iko bawa do nalau sorangon atar ninna si sangapan margait padau pikiran ni natanai unak sai lomos rohana ay muba di day mana bohini nyalap nai nunga say huduha bohina jala sipata busi saon nama do pamerenge dokter Tiardo pai maimahon marharo bolon na perjolo ibana tutu na salengon tuk sohiado di roahon na sidana dua lao maru SG asau boto bawa manang borua binuatun ni inak tanai sahata do nasinana dua bawa manang boru tuksa guru pangalian ni debatama laho pangguaran ni nasida song perbueni holong ni nasida dapat iku buru aduh hilalana yang roon ninna dokter Tiardo mangalu siamat tanay atik pe tutulung lam lomos ibana ayasin di hilala ibana lang marna martaba pa minusubyon na jala tengsina pe olo say nakok lo turu muse ima mabay busi saong dokter Tiardo danung dos rohata molo borua guarna si Santi tabanota dala molo bawa si Sardo na nienet sian guarta padua nina si sangapan unak say lomos rohani nak tanay dung dua jomak tong sama profesor itu rumah sakit Peter didapat dok si Tiardo do si sangapan dungi dipangido ma status ni si Tiardo siap perawati sudah buka 3 cepat nih yang lain bagus kok mantap tapi ibu jangan cemas loh tenang saja lah nina profesori manopu abaran nih si Tiardo dungi Michael Suping profesori depak si sangapan sebentar lagi sampean jadi bapak lah nina profesori tu si sangapan sajom dukun ni dung tadi ke profesori nasida songon nasib pakilanan ni si Tiardo di pare so perawati musaibana nungaukap obat nina perawati mangalusi astuanna sepakin nai lao dengan nama ukap dalan lao seorang poso-poso sian siubeon ni si Tiardo alai nina perawati gabi topu muse nakok ten sini si Tiardo gele pakilalan ni si sangapan dung diboto sudi songoni namasay enak penang ukap opat songon namoru do pangotak ni poso-posoi dihilala si Tiardo dung diulak ke profesori muse mamareso si Tiardo tutu tersongkok do profesori ini harus disinto ninna profesori songon na busi sahon pamereng na dopak perawati mengaliat pareta suntik dulu obat hipertensi biar turun tensinya
Duluti profesori marhusip tu perawati. Tutu nungalabu sisau Sitiardo. Na penang dibayat tu ibana ubat siya jarum. Asalam humatop niya poso-posoy madiori dalan. Asa mangotori poso-posoy humatop seorang tu pertibion. Alai laos lamorudo panggui ni poso-posoy. Busisaon jala humitir Dokter Tiardo. Dan sinepe maos ma saya turun saya nakok. Jala duduk perawati muse dung di pareso ibana nung ngalam moru pangebang parhebangi dalan parsorang ni poso-posoy. Molo sa kontraksi be buhape tumagam ma operasi au unang apala di pakum hasido hilal ni poso-posoy molo di pakum inna Sitiardo gali manete ilu di sisangapan akadudut tangan na dalahuduhan siya naking nunga may biari mana saya martangyak sisangapat tu debata ang giat dang mahua tu pesongoni na masa tu inat tanay kepudi ngo ibana parso na doho Sitiardo hati-hai duk tama S2 jalan nunga karejo ibana di perusahaan di Jakarta tiki toho adong ulaon na ikut tumeda mulak pajupang maibana di sada pesawat sa Jakarta do Sitiardo natopet hudul di habirang na di siba ibana marstaddan Sitiardo mulak sa Jakarta baru mengikuti testing di sada rumah sakit duk tamat ibana sia sekolah dokter di Medan. Jadi lau mengalap akabit na marohana gabi mulak tu Medan muse Sitiardo alana 2 minggu nai karejo nama ibana di Jakarta. Jadi saleleng 2 jam perjalanan nasida se Jakarta tu Medan di sima nasida marsirarion marsarito tu satu son di hilalaho Sitiardo do sangapan marsitamuan roh nasida tutui baru kotak pergaulan di Sitiardo tiki dohot hamlet na natong tamat siak kedokteran songoni si sangapan dengan ang lope pergaulan na duk 3 tahun sirang sian hamlet na perjolo dung napajupang di pesawati 2 hari naik roh si sangapan na mendapat Sitiardo tu jamuna dipanggil si sangapat tu natoras ni Sitiardo asa buanonna Sitiardo mardalani manotto botari di paluas natoras ni Sitiardo do dung jumolo makatai dasida jala disulukit natoras ni si sangapan manang di dia tading ima mulana pardongan nasida dukarejo Sitiardo di Jakarta lam jok maro si sangapan manopot Sitiardo gabelam tertaik marohani nasida be tu maholong di nasida dungono bulan noktikos marsiuduhan hata nasida sau mabogas ni nasida jala dia datum mai di Medan tutu masai holong lor hani sangapan songoni nak Sitiardo las rohani natoras na duasa aidak salah pilit anak kornai manodo nalao dongan na saripe teputar jol masih sangapan sianangan na alaro profesori majono hibana tubilut parsalinani disangaho si sangapan mengapusi luna dungi ditait ibana nanget tangan ni Sitiardo las digolom mas saya gogo pai madong lau dohono ni profesori bagaimana ya belum juga kontraksi tampaknya air ketubannya juga sudah pecah tapi tensi ibu sudah cukup bagus normal sekarang tensinya Nina profesori hut mengupir bagaimana kalau operasi sesar aja Prof daripada dipakum saya tidak begitu suka
Nina si Tiardo mengelik profesori. Hape niya kirim do rohana ayon na hasip na manubuhon anak kon na. Nang bigyon na hutangis poso-posoi ditomu-tomu duru siya bertian na. Alay ditikyon dang boybe huroha ayon na songoni. Dang boy songoni na inakan asing iba na mga hapon marhoro bulon songon na somal. Pukuluan borginay saut luatong operasi Kaiser Dr. Tiardo. Jalanin kado perjalanan operasi jala seorang ma boruna di bagasan na hipaso. Las rohani sangapan dung dilihan perawati abingon na satok ke borune. Yang go si Tiardo dan go Peter Sodar padok ni perawati ay di bis total lo nakin ngibana tiki lao operasi. Hatok dotong di paboto si sangapat tunong na nok sorang boruna boru pangguaran ni inong ngay. Soni nat si matuana mubalas rohani si matuana alana sehat do hipas do si Tiardo songoni yanak konna boruna na sorangi. Mulai ate mari debata nunga marpau hape au dala hipas do paru maikina pau puki ima padok ninonga siam medan hipas do nak si butet dala padok ka dokter dang mahua pola bormunai satok kinetar sodar namai ima padok ni sangapan tunong si matuana pabuahon las ni rohanay. Nung mendapat tetong abor ng taksodar masih Tiardo dengan dope makatai bana stokin doho si sangapan labok di haul si sangapan ni natanay huhud di umang parlepahan na burut tamay si Santi magwarate nini sangapan Michael Suping huhud maniuk gumos tangan ni si Tiardo. Michael Suping si Tiardo daksa dia leleng ngarobe musi perawat mabuan poso-poso dela dia pehot tuan dorani si Tiardo. Nanget di halu si Tiardo uhud dihapus bohini borunai dohot jari-jarina martangi yang si Tiardo di rohana. Mulai ate Tuhan sehat do ibana sehat langau ninna si Tiardo makalason pasu-pasu ni Tuhan ni. Alay dung pukulopat banogot duk tarpolom si sangapan di duru ni bilut rumah sakiti tuk songgok rohana ayadong madungoy mana pak bangun ibu kondisi darurat ninna sada perawat song namar surat makutur tanggurung ni si sangapan humalapot si sangapan di hutan di mana perawat nong mangojar si Tiardo di atas kereta lau pamasuhon na tubilut ICU suri pihak perawat dokter tong nunga humalapot patot tu akka ula-ula di ICU adok macik si hon na adok patu pa ula-ula adok pamasuk ula-ula mesti tuigung ni si Tiardo dohot akan asing anggiak rohani nasida dang manang mahua si Tiardo. Tiba-tiba tadi naik tinggi sekali tensi. Saya nggak tahu kenapa ini. Ninna sada perawat soalnya hatahutan makata itu si sangapan. Tang si sangapan. Hut saya martang yang nunga songon na goar pakiriman ni mana topu. Dingo ibana musi borunay. Maraburan saya mana tehilun si sangapan. Tiardo, unak pun rohamda Tiardo, sutung tadi ke koa unak boruton. Tiardo, mae asiroham.
Ise bedong aku pagodang-godang baru tahun. Amang, mulubay dia ho. Sonanggo sanga di Batarus so borutay. Daksanga di nung borutay huani holong mi. Lam gugu tangis ni sangapan. Pangangguk si sangapan. Dungro siap baga sa perawati mandok. Tak tertolong be Dokter Tiardo. Alamas sa itu tibu tensina. Nung nga berhak be si Tiardo. Sonanggo sanga patarus buru pangguaran nai. Borhat sonanggo martadik hata sa kababa tu si sangapan. Sandeboti si sangapan. Nung nga golop portibio di lalay bana. Di talipon di bana. Inong na. Mangangguhi nung na. Mangangguhi nak si sangapan. Buam mamang parumay kitu medan. Atik peholan bakke sabing. Iko saja bukodo parborhatokku parumay ki. Saya mangulu mapohupukku si sapiki. Atik museha dua di orang ni hinap berinong nga. Dung magodang ibana. Molo di Jakarta lo suatu nomu parumay ki. Isi bela Eropa ya sila berni ganup tahun haduan. Moki hoki inong ni sangapan saya pumatangis. Nung ngasidung be seperti bion. Nung ngaborhak be Dokter Tiardo tumadikko boru na si sapisiki. Tumadikon parhalang uluna si sangapan.